Penampakan kapak naga geni di Kebun Raya Bogor, terdengar suara aneh saat dibawa ke Pekan Budaya. Berbagai macam benda pusaka dipamerkan dalam Pekan Budaya Nusantara yang digelar di Kebun Raya Bogor. Mulai dari keris, tombak, kujang, hingga berbagai benda lainnya yang memiliki nilai sejarah dapat secara langsung oleh pengunjung. Dari banyaknya benda pusaka yang dipajang, salah satu benda yang menarik perhatian adalah kapak naga geni. Benda tersebut mirip bentuknya dengan senjata yang digunakan oleh pendekar Wiro Sableng yang merupakan tokoh fiksi dalam serial novel. Kapak yang dikoleksi oleh Yusuf warga Kecamatan Pamijahan, Kabupaten Bogor itu disimpan pada kotak sederhana dengan alas berwarna hijau. Warna dari benda pusaka tersebut nampak coklat kehitam-hitaman dan terdapat ukiran menyerupai kepala bangau pada gagangnya. Pria yang karib disapa Abah Jenggot itu mengatakan kapak kepunyaannya berbahan batu meteor yang diperkirakan berusia 3.000 tahun. Bisa dibilang artefak lah. Waktu ditemuinya udah seperti ini bentuknya, ujarnya dengan penuh semangat menceritakan benda pusaka tersebut. Abah Jenggot mengungkapkan, kapak naga geni itu ditemukan secara tidak sengaja oleh orang tuanya sekitar 40 tahun silam. Saat itu, kata dia, orang tuanya sedang mencari rumput di suatu tempat lalu menemukan benda bersejarah tersebut. Lagi nyari rumput di wilayah Arcadomas, dapatlah ini di bawah batu, ungkapnya. Kini kapak tersebut diwariskan kepadanya dan disimpan serta dirawat agar kondisinya tetap terjaga. Saking langkanya benda tersebut, ia mengaku pernah mendapat penawaran agar kepunyaannya itu ditukar dengan 1 unit rumah oleh kolektor. Namun, penawaran yang terjadi pada suatu acara pameran itu ditolak mentah-mentah oleh Abah Jenggot. Waktu ada pameran itu mau ditukar sama rumah, saya bilang duit aja, di kisaran 150 juta rupiah aja, sama saya enggak diambil rumahnya, soalnya perlunya uang, katanya. Benda pusaka memang sangatlah identik dengan hal-hal mistis. Begitupun dengan kapak naga geni yang dirawat oleh Abah Jenggot. Abah Jenggot mengaku kapak tersebut pernah menunjukkan eksistensinya saat pameran di Bogor Creative Center pada Agustus 2024 ini. Ia mengatakan kapak tersebut mengeluarkan suara hewan yang membuat banyak orang keheranan. Waktu di pameran sempat ada hal mistis, bunyi dia kenceng suara bango, saya juga gak tahu tuh walah-walam, katanya. Kendati demikian, Abah Jenggot mengaku tidak ada perawatan khusus untuk merawatnya, ia hanya mengoleskannya dengan minyak pusaka yang dapat dengan mudah didapatkan di e-commerce. Disimpan di rumah aja, paling dioles pakai minyak pusaka, banyak di online shop juga, katanya.